You may all be seated in the presence of the Lord. Amen. So, the secret, mga kaigsuonan, for the ministry to last is prayer. Amen po. Kung ang simbahan, mga igsoon, sama ni ini nga daghan magtapok pag Wednesday to pray, mga igsoon, there is future for the congregation. Amen? So, I really believe that the ministry in FSU shall last because our foundation is Jesus Christ. Amen po? And so I like to repeat po katong mga topic natin. We started po sa Galatians 5:16 to 26. We need to start with a godly given vision that you will value and use as a vehicle to accomplish a task. So the Bible said, without vision, people perish. If you are a ministry leader in this congregation, kung wala kay vision, mga igsoon, undang sa. Amen? Because the ministry will perish, mga igsoon, if we don't have vision. Amen? So dapat natin vision, mga igsoon. I went to Malagamot a while ago. After I went to Acosta Hospital. Okay? Praise God. JC is well right now. Hi, Taz. Okay. Okay, so went there and si Pastor Rod po, atong worship time should always be Jesus. Do not, sometimes kami mga worship team, mas gi-value pa namo ang chords nga nagmali kaysa congregation nga yung say kay mas kusog pa kayo. So, nabungol naman siguro na itong sound man siguro. Okay? So, so atong, amen. So, we need to worship God higher, amen? Amen po. And I'm really praying, makaigsonan nga, someday, there's no instrument na gamiton, pero the move of the Lord will just sweep this land, amen? Na mangundang ang mga instrumentalists, na kitang tanan, mangluhod na lang sa Ginoo, amen? Amen po? We will do that in Jesus' name, amen? But it will not happen po nga drama lang. Dapat si Jesus ang gumagawa na mga igsoon, amen? And next po, mission team ministry must be outside, not inside focus, because mission is go and then grace focus. Amen? And we also learned po that age group team ministry must be future, not past focus. Amen? And sometimes makikisonan, kining naatay mga pain in the past, right? But do not love the past. Amen po? Do not love the ex. Proceed to the why. Amen po? Ha? Why? Delilah. Mga kison, amen po? Now, so, age group team ministry must be future, not past focus. And that's why po, din sa FLC, we allow younger generation to be part of the ministry and older generation to be part of the ministry. Amen? Amen po? So, mga kaisonan, may ngipon man ka, ug way ngipon, kuba tambok man ka og niwang na makibag-ang ug walay ngipon, mga igsoon. Okay? Okay, igsoonan, magpagamit ta sa Ginoo. Amen? Pero I pray na maniwang ta, mga igsoon, nga healthy in Jesus' name. Amen. Amen ba? Amen. And we also learned po the second week about ministry that lasts, the Jesus example, that we believe that only a ministry that passed the season of testing is lasting. Na yung mga tao, mga igsoon nga, pagsugod sa ministry, wow, on fire kayo, nagkalayo! Pero kadugayan, after 1 year, nagkalayo na. Okay, so dapat, ang atong minister, mga igsoon, if we pass through fire, mga igsoonan, that is a lasting ministry. Amen? Ninot makina mag-serve ka nga, permit ka, i-appreciate bitaw, permit ka microphone, permit ka kini-instrument. How about kung wala na, mga igsoon? Will you still serve the Lord? Hello? Amen po? We will still serve the Lord. Amen po? I can serve the Lord even if my microphone is 1,000 pesos. Pero kung gamitin lang ko 1,000, naman 25,000. Okay. Tama, di ba? Okay. Amen? So, we've learned last week that never ignore biblical devotion. Makikisunan, I'm telling you po, makikisunan, even if how high or how far you are in the ministry, if there is no daily devotion, you will backslide. I will backslide. Okay? Tinuod ko na, mga igsoon. And it's hard to fake Christianity. It's hard to fake Christian leadership. Kay halata man na, mga igsoon. Hello? Kadugayan nga halata, lata na dayon. Hello?
So, never ignore biblical devotion. Holy book, not Hollywood. Nga, ang imuhang source of wisdom is the Bible. Dili tong Hollywood nga movie na Noah ni Russell Crowe. Are you with me? Now, of course, The Chosen is good, the movie. And I was really, funny ba? It was funny na, katubit ang Jesus sa The Chosen, giimbita siya sa usa ka Christian ba? Siya nag-drums. Katong Chosen, siya, come on, Jesus. Come on, Jesus. Okay. Anyway, how about si Judas na lang? Oh, come on, Judas. Come on, Judas. So, never ignore biblical devotion. If you are new believer, makaigsonan, please, okay? To go to church is not just enough. You will need to read the Bible. We need to read the Word of the Lord. Amen? Ang kanang devotion ni Pastor Ray every day na 6 o'clock, amo-amo ara na. Katong kami nga mga faithful. Okay? Kami nga mga faithful. Okay? So, amo ara na. So, kung abot ang rapture, kami na po yung maluwas. Kaya kami na may faithful. Pero, paging faithful ka mo sa inyong personal devotion, amen? And katong mga faithful po sa everyday na mga prayer warriors, magkaroon ta og fellowship. Yeah, mag-fasting ta. Para maniwang ta. Amen? So, never ignore biblical devotion. Number 2, makikisunan, never ignore basic discipline. Because deliverance is easy, discipline is hard. No? Kanang ilihans nga ni TF, tumba ka. Okay? Pagkatumba ni mo, Lord, pag-diet na ko, Lord, pagtumba ni mo, ang unuran ni mo, makdo. Deliverance is easy. But, discipline is hard. Okay? Maburnagin ka, water baptized, wow! Grabe na yun. There is therefore no condemnation. Pero ang discipline, mga isan, is hard. To open your Bible, to pray. Amen? Hello? Lastly po, last week is, never ignore best directive because believers cannot be demon-possessed. Amen po? So, but ma-obsess. So, for example, kana mga ML fellowship diha, MLF. Okay? COCF. Okay? So, kung imong unahuna, puro na lang ML o COC, mag-away mo sa mga asawa, mukuha na kag-konsilyo, usak. Okay? So, mga igisaunan, ang importante, nga atong ilisda ng atuang dulaan mga igsoon. Ayaw po, kung lalaki, ayaw po dulang Barbie, ha? Okay? Alam na this. Okay? So, never ignore best directive. We cannot be possessed by demons because we are the temple of the Holy Spirit. And Jesus will never share roommate. So, kasi diri mga igsoon nga, kanang itong ganahan ka na itapad matulog. Of course, kung asawa ni mo, miss. Oh, okay. Ay po, hindi mo asawa. In Jesus' name, get out. Okay. Yung usay magod kay, mas kanang hawag-hawagon pa ng mga dal, mga iring, mga iro. Kausa man na nahitabo, wala man na sa Bible. Okay, ang si Eva, ang iyang gigakos, si Adan. So ayaw pagakos og aw aw aw. Meow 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 meow. Okay? Ayaw. Okay? Amen po. Okay, makaiutag nabuang naman siguro ka. Okay? Ang imong gakson, imong asawa, imong bana. Amen. Amen po. Kamo po mga anak palayo pod. Kaya di makaskor si Papa. Depende. Kung pagtulog na tanan, sugoon. Oh, pagpalit og munggos, nagapanakan man, digto sa magtuod. Ano sa magtuod man? Mga naman ibuhangin. Basta, obey your parents and the Lord. For this is right. Hallelujah. And today po mga igsoon, let's talk about ministry that lasts from grace to glow. Grace to glow. Now, importante ang grasya mga igsoon. Amen. Kitang tanan, it is all by the grace of God we are still serving Jesus. 1 Corinthians 15:10, but by the grace of God, Paul says, I am what I am. Amen.
And His grace to me was not without effect. Maabita ng butan kay na si Pastor Remy o si Pastor Hani sa visitation, kay sila man ang nakadawat og grasya sa Ginoo. Amen? Dili mo sabot, kado na kay grace, magtinapulan ka. Kung na kay grace, magbinuutan jud ka. You will work harder. Amen? Mga musicians, mga FLMS music class, you study more. Amen po? You dream the keyboard. You dream the drums. Igo sa baba. Bang! Amen? Then, no, I work harder than all of them, sabi ni Apostle Paul, yet not I, but the grace of God that was with me. So, dili gyud mahimaya, mga igsoon, ang imuhang ministry, mahimaya ang grasya sa Ginoo. Amen? I like New King James Version. But by the grace of God, I am what I am, and His grace toward me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was with me. Let's study the life of the Apostle Paul during his conversion. Because dito nato nakita ang iyahang ministry that lasts. Now, kisay sa una kisa diri aside kay Pastor Julie nga kanang ganahan og video kay. Makanta, hello, it is me, you're looking, ay for pagali. Okay, kaya nadugay man may gawas ang ang lyrics ba? Pop the Magic Dragon. So, mga video kay mga igsoon. Wala man na sa Davao kay, no? Kay mga buutan man din eh. So, sa video kay mga igsoon na ay rewind, na ay pause, na ay saan na siya? Rewind, play, pause, stop, forward, play, record. So let's talk about the Vidyoki theology of the Apostle Paul. So let's talk about rewind. Usa may purpose nga dunay rewind ang atong life. Verse 32 of Acts 9. Meanwhile, Saul was uttering threats with every breath and was eager to kill the Lord's followers. Grabe si Saul, no? The former Saul, okay, nga nahimong Apostle Paul, ang iyang purpose is to kill the followers. So he went to the high priest, nananghid siya, he requested letters addressed to the synagogues in Damascus. Gikan siya sa Jerusalem, ito siya Damascus, which is Damascus karon, asking for their cooperation in the arrest of any, what? Followers of the way. Muni, ginarate ni Apostle Paul, i-rewind niya. Now, ang Christian dati, mga igsoon, ang tawag nila is followers of the way. Sa Antioch po, the first time tinawag ang mga Christian na mga Christians. Pero ang unang tawag po sa mga Christian is followers of the way. Okay? And then, he found there, he wanted to bring them, both and women, back to Jerusalem in, remember last Sunday, diaspora, okay, nga nag-diaspora sila, the scattering, ang mga Jewish people, the scattering of the Jewish people, and then, ang gusto ni Apostle Paul, katong mga Christian, you remember po sa Acts 2? Anong nangyari po sa Acts 2? They received the Holy Spirit and then they spoke in tongues and some of them, lahi-lahi sulti niya, nang lakaw sila, gidala nila ang gospel everywhere of them, and even nga po si Andrew ba? Katong the doubter? Thomas, sorry. Thank you, Pastor, Robert, Pastor John. Okay. Si Andrew, mga igsoon, may agto kanig India. Si Andrew. Thomas, sorry. Okay. So, mga igsoonan, nagdiaspora sila. So, gusto sila pabaliko ni Apostle Paul sa Jerusalem, pero chain na mga igsoon, and he will kill them in the name of religion. Inana po, we all know po, sino nagpatay ni Stephen? Dili si Vincent, ha? Sino nagpatay kay Stephen? Si Saul, right? So, muna ginahimo niya, the deacon, one of the deacons, si Stephen, was being killed, murdered by the Apostle Paul. Kaya ilang ginapatay ang mga Christian. Mauna ang rewind sa kinabuhi ni Apostle Paul. And that's why in 1 Timothy 1:15, bago siya pinatay, sabi ni Apostle Paul, this is a trustworthy saying. By the way,
Ang rewind na to, mga igsoon sa itong kinabuhi, it's our reflection. So when we reflection, if you will reflect, mga igsoon, you will know that you are a sinner. Alright? But if you know that you're a sinner, please ask for forgiveness. Amen po? Hello? Ayaw ka na, do not be defensive. So, sabi niya, this is a trustworthy saying and everyone should accept it. Christ Jesus came into the whole world to save sinners. Are you sinners right now? Jesus Christ died for you. Pero sabi ni Apostle Paulo, and I am the worst of them all. Ano man, ihamang ipangpatay ang mga Christian. Sino po dito dati mga binabato nyo ang mga church sa mga Prasikad sa inyo kapatid, binago ka ni Lord. Okay. Di ba? Nang mulabay-labay ba ito, mag-crusade, hallelujah, hallelujah. Ano ba ito? So, last time, when we had our crusade sa Cebu, inana ba, katong hubog, hallelujah, hallelujah. Ano sa inyo? Kami nagwali dito, ako na-interpret ni Pastor Johnson. Naguming balik, anak na perminti, hilag siya. Di na, agyampuan na mo, naburn agin lagi. Sige, yaga-yaga pa. Okay? So, we are worse sinners. Right? So, if we will reflect mga igsoon, pero rewind lang to. After we rewind, we need to pause. Verse 3. What is the purpose of pause, mga igsoon? Redirection. For example, gusto mo mag-nurse, pero karon pastora ka na. Muna yung mga redirection. Amen? Sa una, kining kuan ka, drug addict. Karon addicted to Jesus. Amen po? I am A to J. Addicted to Jesus. Addicted to Jesus. A to J. Sabi mo, are you on A to J? Come on, A to J. Amen? So, addict na kay Jesus. Amen? Dili ka ng addict sa'yo. Dili na siya, ha? Okay. So, there is a redirection. Verse 3, as he was approaching Damascus on this mission, sa mission ni Apostle Paul, Rizal, before making Paul, he will kill the Christians. A light from heaven, say with me, light from heaven suddenly shone down around him. Woo! Okay? Nasakay siya kabayo. Tapos, ana ang kabadyo. Taga-Budyon man. Kabadyo! Okay. Okay. Light shone from heaven. Okay? Ayaw ginibitaw nga, ikaw yun akong kahayag. Yan ha. Dapat ang kahayag gikan sa langit. Amen? Kaya ka na imong uyab nga kahayag karon, brand out na usahay. Kanang FO na tlaki, wala na ko'y kahayag. Okay. Now what happened? He fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? Mga kaigsunan, kung ikaw bitaw, believers of Jesus, na i-persecute bitaw ka, they are not persecuting you. They are persecuting Jesus. Amen po? And they will kick against the woods. I hope I have time to do that. So, redirection sa kinabuhi ni Apostle Paul, Philippians 1:6. And I am certain that God who began the good work. Bisag kinsa man ka sa una mga igsoon, kawatan makagbaboy. Grabe sa baboy daw na ano eh. Okay. Okay. Ang hita ba mga igsoon, na ay maayong good work si Lord sa imo ha? Amen? Inay mo dapat, worst sinner ka ba? Pero, na ay good work si Lord sa imo ha? Amen? Amen po? For example, sabi niya, you will continue, good work within you, will continue His work until it is finally finished on the day when Christ Jesus returns. Ang atong ministry, mga igsoon, that last, panglangit ni? Amen? Ayaw undang tungkol sa problema? Amen po? Ayaw undang kung nanay ng undang. Amen po? Amen po? Kaya mangundang mo, bantay mo na ako'y sundang. Hindi na lang. Kaya nga mga igsoon, ang Ginoo nga nagsugod kanimo ug maayong butang mo padayon ini hantod sa iyang pagbalik. Amen. Hallelujah.
Kung di pa mabalik si Lord, ikaw ang mabalik kay Lord. Next, play. Sabi ni play. So, sa ito yung una, rewind, tapos i-pause na to, i-play na to, kadali, kay na-post man, okay? Ang play, mangigiso, that is for the purpose that is relationship. Say with me, relationship. Verse 5. Who are you, Lord? Sabi niya, imagine, ganun, nakaingon mo siya, Lord. Nga, ang purpose nga, ang mission nga po ni Saul, that time, is to kill the followers of Jesus. Pero narinig niya si Jesus, mo tinuog EGR, Encounter God Retreat. Okay, silang G13. And the voice replied, by the way, mga ison, if you will call Jesus Lord, He will reply to you. Amen? So call Him Lord. I am Jesus, the one you are persecuting. Then sabi niya, now get up and go into the city and you will be told what you must do. Oh, come on. In the past, mga igsoon, ang play, sana sa basketball bitaw, kanang set play, ba tawag na sa basketball? Diri ka Jordan, diri ka ana. Ha? Kasi play, maragwa gyud tay dahot ani ba? Kano mana si Coach Vitali, dali, ikaw diri ana. Mo ni atong play sana. Magyapon, okay. Game plan, okay. Ang game plan po ni Saul, mga igsoon, is siya ang magbuot. Okay? Nakasulay na ba mga igsoon na hospital mo? Nga magbuot ang nurse sa inyo, ha? Sir, talikod, sir. Okay. Sir, kuhaan ti kag tae, sir. Ano ito? Puya na, no? So, di ko magpa-hospital. Si Saul sa una, the former Paul, siya magbuot, karon siya na ibutan. Ang ministry bitaw mga igsoon, usahay kanang example lang, no, kanang yun. Kasi may mga dato nga usher dere ba? Kaya mga dato nga usher dere. Pastor John, dato nga usher. Ano mo na siya usher? Kaya mo na siya? Arrow. Si Pastora Carol, usher. Okay, example, ang ihang nagtrabaho siya sa una si Nico o si Pastora A. So si manager si Carol, giablihan niya para mosunod si Nico. Di ba na pwede sa ilang lugar sa trabahoan nila kay kano man. Kasi siya manager. Hello? So makikisunan inani si Apostle Paul, grabe. Kining naa siya ginatawag bitaw mga kaigsunan nga kana bitong ang pinaka-powerful nga effect sa iyang encounter with Jesus is ang iyang mindset sa Ginoo is, "Hear, O Israel, the Lord is one." Mo na isa ra ang Ginoo. Pagkakita niya kay Jesus, nahimo na siyang Trinitarian. He believed in God the Father, God the Son, God the Holy Spirit because gibag-o siya ni Lord. Pero gihumble mo na siya. Amen po. Di gyud ta makaton, di gyud ta malas sa ministry kung dili ta, kung hambog ta permente. Amen po. Kanang stage ra ta permente. Amen. Kanang istorya ra ta permente. Amen po. Dapat dunay buhat. Ini mo dapat mga igsoon, Book of Acts ba nay buhat. Amen. So, now what is relationship here sa giplay? Galatians 1:12, siya mismo nakadawat kay Lord, sabi niya, I received my message from no human source. Wow! Wala siya nag-eskwela ng FLMS. And no one taught me. Instead, grabe ang relationship kay Jesus, I received it by direct revelation from Jesus Christ. Pero ayaw po ko ina mga isono nga. Wala mga mga simba, sis. Nakadawat kong revelation ni Lord Pastor, nga di ko masimba. Dito si Lord, demonyo to. Okay? Anything that is against the word, it's from the demons. Amen? Hello po? Okay, naman tag-play. Napin sa itong pag-play mga igsoon, kay kanon man ito ng tape bitaw. So, buhato na to. Yan na. Okay. God will make a way. Eject na nato daan. Okay? Para makita ang
So, kung i-eject na to, next, the purpose of ejection is replacement. Verse 7, the man with Saul stood speechless, for they heard the sound of someone's voice, but saw no one. Saul picked himself up off the ground. Did you know? Nga, pagpaingon ni Apostol, ni Saul dito sa Damascus, ang iyang mga kauban, mga higsoon, katong mga killers sa mga Christians. But when he reached Damascus, ang iyang mga companions, sila na Ananias or Barnabas. Amen? Mga kaigsuonan, if you want ministry that lasts, at least mas daghan ka o Christian friends kaysa mga unbeliever friends. Amen? Na hindi ko naman gustong sabihin na wala ka ng unbeliever friends. Kita-kita na lang po din. Wala tayo ma-evangelize. Okay? Pero mga kaigsuonan, please, okay, eject those people with wrong, with evil intent. Amen? Sabi nga nung boss ko dati, if your friends change, alam na alam nyo pa, okay? Pero hindi ako nanawala doon eh. Sige na lang, okay, anyway. Now, sabi ni Paul sa 1 Corinthians 5:13, God will judge those on the outside. But as the scriptures say, you must remove the evil person from among you. So sa imong pamilya, kung doon ay evil person, ayaw na makatakod na. Hello? Kung di magbago. Amen? Amen po? Hello? Sa Paul, makita kag ilaga. Ay, ilaga. Di ba? Imong i-remove, di ba? Amen? Kita kag kukok. Kung naalala ko may gison, kaya ano man, ulan na po. Naiukok sa mong balay pag muulan. So, i-eject ng mga evil people. Evil friends. Amen? Young people. Eject. Okay, so yan. Okay. Hindi kita need. Last na ba? Hindi pa. Napay, stop. Okay? Ang stop, mga igsoon, the purpose of it is reformation. Sometimes, kanap itong ipastop ka sa imong ministry para ma-reform ka. Okay, dako na kay kag ulo. Hello? Amen? Stop para reformation. 9, he remained there, blind, for 3 days, and did not eat or drink. Wow. Kisa pa may mukhaon na kung di nakakita. No? Forced fasting ni siguro. Now, there was a believer in Damascus named, I pray that many of us will be called Ananias. We'll have Ananias ministry. Nga mutuo sa mga tao nga dili katuuhan. Pero maayo man ilang kasing-kasing. Amen? Isulbi ka na mga isono, kanang sayop bitaw. Oh, sige. Namin na bitaw ka, kung ako bitaw si God, kinala ba man ako magkuhan, ipadayo ning race ni Adam, patyo na lang sa tanan God para maghimo kong laing earth. God can do that, right? Pero for God so love the world, okay? Okay lang, ulan may gisol, so bot pasabot, magdugay kita ni. Rapit na makunahuman. Then, now there was a believer in Damascus, and the Lord spoke to him. If you are a believer, the Lord will speak to you. Amen po? Amen? Ayaw mong yun nga. Alam mo, orabi nagisulti ng pastor eh. Sama ko. Hello? Jesus? Papa Jesus? Okay? Ang tuhan na po ninyo kung tama akong gisulti. Usay po ninyo, ako rabi yung tuhan, ubang pastor yung tuhan. Or baliktaron po nato. Hello? Amen po? Na po yung mga pastor nga, kung dili si Ray mo suko, di mo tuo. Pang, naparuhon tamo karon. The Lord spoke to him in a vision, calling Ananias. Tapos minganda dayon siya og trading my sorrow. Amen. Kung tawgon kay mo ni Lord, ang tubag dapat yes, Lord. Amen. Maghimog love group. Amen. Mag-gather of every week nga small group sa YC. Amen. Mag-join og couples connection.
Count me in. Amen? Manguyap og believer. Wala na, nawala na. Wala na. I-delete ang email o ang COC. Amen. Amen. Malala na ako sa Korea ba? Amen. Amen. Ang mga most tanim dito. Okay. Next, mga kison. Why there is reformation? Because the Bible said in Romans 8:1-2. Let's read this powerful verse. So now there is no condemnation for those who belong to Christ Jesus. And because you belong to Him, the power of the life-giving Spirit has freed you from the power of sin that leads to death. Amen? So makikisunan, wala na'y condemnation sa mga believers, kaya di naman ka mo himo og sala. Amen? Amen po. So, kung, Pastor, makasala, mapukugyapon, kanang bag-o na po. Sumuna po ng, 10 years na ka, mauragyapon ka sala, kanang bag-o na po. Okay, maulaw, Lord, pa sa iluwa ko, Lord, na water baptize ka, kuan, 10 years ago, sige po kay panagarilyo karon. Luuran nga po nga karon. Di lagay ka makumusta. Makita na imong ngalan sa absent members. No? History. And the powerful writes the history. Example, ang ato ang national hero, sino? Remulla? Si kinsa? Si Jose Rizal. Wa magyutoy nabatay si Jose Rizal, no? Pero si Andres Bonifacio mga igsoon, KKK, di ba? Wala na hero mga igsoon. Kay Andres dagi. Kaya naman, wa man siya nagsulat. Pero si Rizal, no limit ang Harry. Russia, Reshmo. Okay. Diba? So, si si Maria Clara, di ba? Everything. Si Damascus. Ano ba? Damasco. Damaso, di ba? Okay. Damascus. I'm so biblical kasi. So, I read the Bible. I'm not a Rizalian, okay? Anong nahimo man siya national hero, mga igsoon? Nagipatay raman dito sa Lunita. Pag niya, kita niya si OP. Ito na maglunita? Paglingin mo, si OP to Taft Avenue. Okay. Wapa mo katong light conference, no? Mga pilta karon November. We're friends. Ano lang, Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Ugma dahil, doon ay pastor's conference din sa birthday ni Richard Cho, Bishop Richard Cho, mga igsoon. So kita ang mag-host din oh. Kita mag-lead worship and everything. So, praise God. Amen? Mga pastor, itong walihan. Yung mawali po ko. So, revolution. Verse 11, basahin yung mga igsoon. Yung undan ng ulan para maulit na ta. The Lord said, go over to Straight Street, to the house of Judas, not the Judas who betrayed Jesus. When you get there, ask for a man from Tarsus named Saul. He is praying to me right now. Okay? Mga igsoon, if you want confirmation that if you pray to the Lord and if He's listening, hey, at the moment, He is actually listening to you. Amen? So, samtang nag-ampo si Saul, nga bag-o lang na born again, gihikap ni Lord ang kasing-kasing na Ananias para motubag. Mahimong tubag sa mga pag-ampo ni Saul. Amen? Pero ayaw po nagamita mga young people, Lord, ikaw pa yung kasing-kasing, Lord. Lahat po na siya mga igsoon, ha? Then, I have shown him a vision of a man named Ananias, coming and laying hands on him so he can see again. Inana si Lord for revolution.
But Lord, exclaimed Ananias, Lord, I've heard many people talk about the terrible things this man has done to the believers in Jerusalem. And he is authorized by the leading priest to arrest everyone who calls upon your name. So mga kaibigan, ibawan. Mauman to'y profile ni Saul sa iyang Friendster. Okay, motto, kill Christians. So yung si Ananias nga, uy, i-unfriend ako ni. I-block na ako ni. Pero, ingon si Apostle Paul sa Philippians 3:5-8, I was circumcised when I was 8 days old. I am a pure-blooded citizen of Israel and a member of the tribe of Benjamin, a real Hebrew. If there ever was one, I was a member of the Pharisees, who demand the strictest obedience to the Jewish law. I was so jealous that I harshly, persecuted the church. And as for righteousness, I obeyed the law without, perfect. I once thought these things were valuable. Akala ko, valuable to. But now, I consider them worthless because of what Christ has done. Ano ito may ngumitaw? Wala good ka, kibalo kong kinsa ko. Wala yung kibalo kung magpailaina sa ako. Okay? Pero suppose, grabe si Solo, kung strictness of the law, I am righteous, sabi niya. Gisunod niya tanang balaod ni Moses. Okay? Then, yes, everything else is worthless when compared with the infinite value, of knowing Christ Jesus, my Lord. So, dili kita pala bunay, ani. Kung asa kay graduate Harvard, mababang para na whatever, mga igsoon. Kay those things na sa imong resume, wala na siya sa pinaagi sa atong pagkahibalo. I want to know you. Amen? So, dito pataas tayo og ihi diri. Amen? Amen? Dito pataas tayo unsa ba? Hello? Dako ay ta og knowledge about Jesus. Amen? And then, for His sake, I have discarded everything else, counting it all as garbage, so that I could gain Christ. Amen? Nakoy amigo ba nga, engineer siya. Nagpastor siya dito sa, nag-eskwela sa Emmanuel Bible College. Kuya Edsel, pangalan niya. Taga-Kulambugan siya dito sa Lanao. Grabe, graduate siya sa, MSU, IIT. Dako kay kuan, mga awards. Gibaha bitaw ng Kulambugan, ang iyang diploma bitaw na na-erase ba, nawala ba? Kato ba itong panahon bitaw nga, ang diploma bitaw, hindi ba ka makawag-usab? Karon magod mga ison, pwede naman ko sa rekto. Okay. Grabe. Ano mo, ito gigamit sa Ginoo nga, nawala yung diploma pagka-engineer, may ito siya IBC, nagpastor. Karon missionary siya sa Thailand. Engineer, delikado na imong mga igsoon, mas the more gyutang knowledge kay Lord, amen? Masa na kitabi niya niya? Isulupin. Sila kay wala engineer, pilot man na yun. Kay may mo siyang captain ni April. Ganahan po. Ang pinaka-importante mga igsoon, move forward ta so that we will last in the ministry. Amen? Ayun nga, sa una yun, ikasabaan ko ni RCD. Kano sa, katong si UP pata. Lugay naman to eh. Okay? Basta iluan ako. Ay, tiguma. Okay? Amen? Amen po? Hello? Giyamiran ko ni Pastor. Basa na katong sa nanay bibings ba? Balik dito para damguhon ka dito. Tukon ka dito. Forward. When we forward, the purpose of that is for righteousness. Amen po? Kung namatay dadon sa itong pag-forward man yun sa ministry ka ng righteousness, nakasala may tatanan, right? You know what, mga kaibigan, I would like to tell you po, there are people that are really better than you. Amen? And for me, mga kaibigan, it is actually a blasphemy if I will compare myself to Tanchi, to Samral, as it is a blasphemy. Dito na lang mga kaibigan, sa FLC, okay? Talking about admin,
numbers, Sister Listen is better than me 100 times. Alright? Grammar, Glory me is better than me. You know Glory me when you read the scripture? Open your Bible in the back. Yawa ni bayana ay. Nagkakatulag, misama sa oriental, kuya na mag-accent. Okay. Hello? Forward! Kaya kung si Pastor John mangigison, katong pagdamag niya din, kung moto niya gamiton siya, pag-aulaw, di na siya. Move forward. Hello? Amen? There are better people than you. Do not compete to them. Pray for them. Amen? But if you want to be better, study in FLMS. Amen? Hello po. Kaya mo gitara, magigisoon nga, 3 years na, maurga po. Dapat ka rin pag-asa nito, manan. Kanang, na lang, sis, sa resurrection na lang. kanang na kay glorified body. Mag-visitation na lang ta. Ato na lang ihatag sa mga batanon. Pero kinahanglan gina, required na. Okay? Na yung mga pastor na ma-offend sa ako, i-required na ako silang inana. Balag, ma-offend mo sa ako. Okay? Kaya naman, pag-abot ninyo, kamo lang bitaw, magdalaog ka ng mag-service batay, pag-ingon dyan mo, ay, tama, gina si pastor, no? Okay nga, kining, mag-gitara ko, bisa, give thanks. Amen? Amen po? Righteousness. Sabi niya, but the Lord said, 15, last na niya, go for Saul is my chosen instrument to take my message to the Gentiles. Mga kaigisonan, tanan nga mga Gentiles nga na born again. Ikaw, Gentiles man ka. Gentiles man ko. Kung di ka Jewish, Gentile man ka. Imagine, no? Pila ka buok, billions of Gentiles are saved right now. When we really go to heaven, all of us, the mga Gentiles, na ay porsyento si Pablo nga corona. Kay naborn again ka. Kay pinaagi ni Apostle Paul, nahimong light siya sa mga Gentiles. Amen? So kung imo nang buhaton karon mga igsoon nga mag-open kag love group, na kay crown of righteousness in heaven. Amen? Hello? Ako mga igsoon, na ako'y dako nga corona sa langit, kay dako makukulo. Kay kung ang akong corona ihatag kay Christine, kwintas to. Laman na kay Gia, palanggana. Imagine, no? Pag-abot sa langit, we fall down, we lay our crowns. Unya, absolute ka sa imuhang ministry, wa kay crown of righteousness. Hello? Wala ba kayo kinadala sa simbahan na backside pang uban? Tugod nimo? Hello? So wala tay crown of righteousness. So dapat, pag-abot sa langit, panakalit ang corona. Okay? We fall down, we lay our crowns. Yeah, forever be atong worship kay Jesus dito. Na kung imo tulor ka buok, padapin ka dito. Ulawa ni oy. Nya worship leader para pa ko sa FLC. Kanta-kanta pa celebration. Nya walay crown of righteousness. Nya pero naay membro sa FLC nga kanang faithful kaayo nga kanang nagtudlo og kining BBS sa Katulon Pequeño, mas daghan pa siya crown of righteousness? Hello? Umayon na yun si Lord, that's my Michael. Hey, amen po? Hey, good morning ha. Padaghan ito crown of righteousness. And I will show him how much he must suffer. Grabe, no? Si Lord, no? For my name sake, if you want crowns of righteousness, you need to suffer for the name of Jesus. So ang ministry, dili na siya kanabitong, nindot kayo, lipay kayo, no, night time nga mag-suffer ta. You know? So Ananias went and found Saul. He laid his hands on him and said, Brother Saul, grabe si Ananias, no? Ang tawag niya kay Saul, brother na. Kung ako to, Killer Saul. Okay? Killer Saul, tagam. Karma na. Pero si Ananias, Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road, has sent me so that you might regain your sight
and be filled with the Holy Spirit. Makaigsuunan, ayaw good mo, kaulaw, kahadlok. Nga after nimo sila evangelize, dapat ma-receive nila ang Holy Spirit. Amen? And Apostle Paul said in 2 Timothy 4:6-8, let's read this, 1, 2, 3, go. As for me, my life has already been poured out as an offering to God. The time of my death is near. I have fought the good fight. I have finished the race and have remained faithful. Woo! And now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of his return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to his appearing. Kana bitaw mag-desire ka og rapture, na kay crown of righteousness. Kana, Lord, balik na. Pero balik na kay gigukod ko sa Bombay. Dili ina na ha. Lord, kanang balik na Lord B. Hanap bitaw ampo ka for his return. Nanakay crown ana. Pero ayaw po, ang crown na puro lagi nag-desire na ka mo balik gino. Kana po mag-evangelize po. Amen? As a result, verse 18, instantly. Say with me, instantly. Something like a scale fell from Saul's eyes. Makaigsunan, kailangan na kanabitong ato bitong tradisyon, ato bitong mga nakatapon sa itong mga mata bitong rita ka ministry mga igsoon, dapat matanggal na. Amen. Kanang maskara nimo sa imong old church, dapat matanggal na. Kanang imong mga pangtanaw nga, inani man gud ta sa di balik dito. Hello? Lahi naman eh. Fresh Love Church naman eh. Amen? Amen po. Then, and he regained his sight. Then he got up and was. So mga igsoon, if you want to have an example nga gibag ko sa Ginoo, sunod magpabautismo. Afterward, he ate some food and regained his strength. So, usa rin makapahatag pala og strength to kanang mukaon. Amen? Amen? Ikaw, pag-diet na, oy. Asa nga chapter? Acts 9. Amen po? Verse 31, as a result. The church then had peace throughout Judea, Galilee, and Samaria. And it became stronger as the believers lived in the fear of the Lord. And with the encouragement of the Holy Spirit, come on! So sa sekreto, mga gisoon, nga mo grow ang number sa church, Holy Spirit, o peace. Amen? So, dili nang, andirera kita kay mga singer ta nga mga alto, kato, singer nga mga yabag, dili na ha? Amen po? We are one in Christ. Amen po. Madato, mapobre, isa ra ta kang Kristo mga igsoon. Amen po. Kung doon ay kalinaw sa simbahan, mudako ang simbahan. Amen? Because ingon si Jesus, I want my church to be full. Amen? Did you learn something today? Hallelujah. Atong palakpakan si Lord. Amen po. Hallelujah.